Sopir adalah pengemudi profesional yang dibayar oleh majikan untuk mengemudi kendaraan bermotor. Sopir dibagi dalam dua kelompok, yaitu supir pribadi yang menjalankan kendaraan pribadi, dan yang kedua adalah supir perusahaan yang bekerja untuk perusahaan angkutan penumpang umum seperti taksi, bus, ataupun angkutan barang. Namun, kali ini kita akan bahas supir angkutan umum, khususnya angkutan barang. Supir jenis ini mengemudikan kendaraan niaga seperti truk, mobil pick up, dan lain-lain. Terkadang dibutuhkan skill khusus untuk mengemudi karena banyaknya beban yang diangkut, kecepatan maksimal yang boleh digunakan pada kendaraan, ataupun medan jalan yang tidak sesuai harapan. Baru-baru ini ada sebuah video truk yang menerobos jalan yang sedang banjir. Penasaran seperti apa? Mari kita lihat. Belum diketahui secara pasti di mana tempat tersebut. Namun, sang sopir patut diacungi jempol atas keahliannya. Kalau menurut kalian gimana, gengs?